Kert, noh, me teame kõik, et sellel aastal on etapp poole vähem ja võib-olla on see sõit mõnelt poolt lihtsam, aga selgita seda, kuidas ja mis moodi see taktika erineb eelmisest aastast? Sõit tundub jah, lihtsam, jah, kindlasti ka sõita on lihtsam, aga et seda ära võita tuuri, seda on ikka paras pähkel, et kuna puudub see proloog, siis ei ole kusagil varianti vahet sisse teha nii lihtsalt, et siis tuleb kas siis viimasel päeval, kus seal Tartus on veits raskem ring, et kas seal kuidagi saada vahet sisse, kui seis ebasoodne on, et või teine variant on jah, et tuleb nüüd gruppi finisseid ja vahe finisseid teha ja boonussekunditega tuur ära võita. Ka sul abiks olev Eesti koondis on mõnes mõttes muutunud, et näiteks pole Alo Jaakinit see aasta, et mis sa oma abiliste kohta ütled, et kui võimekad nad selle aastal on? Et see aasta on jah, koondis on väga noor, aga õnneks on kõik suht hea sprindi jalaga, et see siin ma arvan ka määravaks saab, et kes kõige kõige sprinter on. Ja vanavad pole üldse võimatu, et keegi teine näiteks Eesti koondisest selle tuuri võitlema toob. Oled valmis abilise rolli kastuma? Ja kindlasti jah, et vaatab, mis homme toob ja siis vaatab juba üle homme edasi. Räägi lühidalt, kuidas sul see kevad teise aasta, teise kofiidise aasta kevad läinud on? No, üldjoontes see läks hästi, et kaks võitu sain ühe tuuriga. Et see on ikka suur edasminek võrreldes eelmise aastaga. Aga siis oleks lootnud veel paremini, et kevadistel munakiviklassikutel oleks tahtnud paremini esineda, aga siis küll tuleb rahul jääda. Mis su koht praegu või mis su positsioon nagu kofiidise tiimis praegu on? Kõik sõltub enda vormist, et siis kui mul hea vorm on, siis olen liider, kui vorm kehvem aitan teisi, kellel see päev parem jalg on. Kuidas on võimaluse suurtuuridega, et Tour de France algab juulis ilmselt osalete Vueltal, et kuidas nendega? Tour de France ma ei sõida, aga variant on, et Vueltale võibolla saab, aga see selgub alles kuu aega enne umbes, et vaadatakse, et kes paremini valmis on selleks. Ütlesid, et oled päris eelmise aasta oled edasi läinud, et mille pealt see edasiminek tulnud on? No, lihtsalt esiteks üks aasta profi karjääri selja taga juba, et siis kogemus on parem rohkem profisõitudega harjunud ja distantsidega harjunud ja ma arvan, et sealt see areng ongi tulnud. Mis sügisel ja talvel saab? Sügisel mõned võistsed veel. Ei tea täpselt, mis kalender on ja talvel võike puhkus. Aga sul saab profileping läbi, et just selles mõttes, mis sul mõtted on? No, ma väga ei stressa, et kuna mul kaks võitu kirjas ja siis profimaailmast tavaliselt ei tohiks uue lepingut jääda nukkemees. Selles mõttes ole edasikindel, et nukkemees ei tohiks jääda, et oled oma positsiooniga prokuratorite hulgas hetkel rahul. Jah, et rahul on küll, jah. Alati võiks veel paremini, aga ei tasu kurta. Olgu, aitäh ja edu homme ülame.